तो nang ko kalam thege kadowe sitami chini kal benglong arat sitami chini athe 4 tarik 5 tarik dak Assam Pradesh Congress Committee laso President Gaurav Gogoi kiwang pen bangeda kal benglong arat tum kisiman atum munthi dai dak opposition li dali bang posi pene trek jek ason tham dikangji mene upen mathada sitame pini nilitum dak kal bi student ben chenglok Kuki student ben cenglok, Rengmai student ben cenglok, mate kalbi anglong arat atum ki theglong abangga alang lige daka RTI activist asonsi nilitum theglong. Athelang li inut Congress Assam Pradesh President Gaurav Gogoi alang li inut leader kuka chikrong ben bangga dak bangga komane I hem long photo chothai dam ben live dam si la so hem ke lan akrol ki ma posi daka corruption kuri lo la pendak ke la pulo pualang li ki ningje bangga la bangga nilitum kal benglong arat aphan tribal arat phan alang li nang kilang rop la son thot I hem la bangga singdon rong hanga hem chola la son thot a hem ke komane nili takim ta haing tu nili takiming tu komane atum takiming tu tang dalang li jolhat pen kewa Guwahati pen kiwang alang li laan sose hem sitame alang li towa theklong ko people lo jola hem long li life dam de det ke people lo jola a hem alang li life dam de la pen rat phan paklang he even non roton ingti dak non bangke newly mane dak congress of president local banglo alang li hem bangke alang li ke building alang li ke kwan akrol ne hem sikikin ko people lo roton ingti a hem alang life dam benjo dak Congress Committee a President a hemlo la ke people paklang a hedat akado wese da chini la sin nilitum ke ki bangjilang ni ke Congress a President Gaurav Gogoi a phan bangkai nilitum ai condemn lo la pen bang chit lo pulote nilitum ke suluk sudak le do sitame la ke dak Congress atum adai to chene busin nilitum kalbi student association ben bangga nilitum pinrem long la pen warning pilo lason a mentality chot bangge kal benglong nang visit nang ne busin nilitum mathada lason congress sarkar relo kal bianglong bangge suluk soda nili mithang mata ramjo nili bebena kuki penaron hud dimasa penaron nagareng ma are lason thot pini yani nilitum peacefully non atok ano sidame nilitum kaching hona nilitum Dr. Tuliram Ronghang nilitum ban mane kaching thola war cyclem ba mahut congress ako puthot bang thupen dak nilitum ban ka paching thola sai abang ka laso ka paklem long le si alang litum ka boli posi nilitum pini pen bang ge lang litum man condemn lo la pen ki bang jilang ani Gaurav Gogoi aphan bang nilitum dim chak thai the la pen dak congress atum sidame nang litum chithan chipare tu pusi nilitum mathada no nama sidame nang litum vichi damo roton ingti hem kwan akro lo nang litum mathadam da son thak thak hem ke Congress ali dauduman balibothalong jogot sing ingti Chukidam tang ex president lo Bida Singh Rongpi laya hem nang litum bijidam da kwan akro lo alang litum tang de laya hem bangke Gaurav Gogoi abangke alang li mane laya hem bangke kachi dipjoy komane contractor choklem bom ata vipim dan contractor choklem no first class contractor la hem singdon ronghanga hem choloma ki theklong ne asi nilitum bangge pini pen bangge lang li phan condemn lo ki bang dilang ni bang wangji pote lang li matha paka pen bangoi la pen nilitum bang kal bi student association ben la son thod mentality bang pote suluk sudak sitame alang litum adai chene